Ukuphunyezwa kwesigaba sesibini se-ARTO kuqale ngokusesikweni izolo emva kokuba inkundla ephakamileyo isichithile isicelo esingxamisekileyo sokumisa ukuqaliswa kwayo. Isigaba esitsha sandisa inkqubo yolawulo yokugwetywa kolwaphulo-mthetho lwezithuthi ezindleleni koomasipala abaninzi. Sizisa inguqu kwindlela ezilawulwa ngayo izohlwayo zendlela nendlela eya kusebenza ngayo inkqubo yamanqaku okutyeshela isohlwayo. Ukusinceda siqonde ukuba oku mhlawumbi ngaba kuthetha ukuthini kubaqhubi, sincokola nosomlomo we-Road Traffic Infringement Agency, uMnumzana Umonde Mkhaliphi. Mnumzana Umonde, masikubulise kwamkele ku-SABC Le High. Sibulele ngexesha lakho. Siyabulela kamva, siyabulela ngexesha u-SABC athe asinika yona u-SABC Le High. Mhlawumbi ke umbuzo wokuqala uyawuba ngowokuba mhlawumbi ngaba xa sesincokola ngombukeli ngalo mzuzu ovayo nge-ARTO lo, mhlawumbi ongayiqondisisi ukuba kanye ezi nguqu zithetha ntoni na, zinguqu eziqale izolo. Mhlawumbi ke ezi nguqu zithetha ntoni futhi zibe zamchaphazela njani umqhubi wesithuthi? Wakamva zinguqu ezinkulu kakhulu ezi ezizayo eMzantsi Afrika, ingakumbi thina abantu basebenzisa abaqhubi ezindleleni, kuba apho sisuka khona kakhulu ingxaki ekhoyo apha eMzantsi Afrika linani eliphezulu labantu abasoleka zindleleni ngenxa yoba abanye bethu singabaqhubi asiziphathi kakuhle ngezindleleni, siyabalekisa, sinqumla iirobhothi zibomvu, abantu bayasoleka. Abantu abasolekayo apha eMzantsi Afrika ezindleleni baqikelelwa phaa ku-11,000 to 12,000 ngonyaka. Linani eliphezulu kakhulu elo. Urhulumente ke ekhokelwa yi-Department of Transport, nathi singu-Road Traffic Infringement Agency, kuye kwathiwa makubekho lo mthetho u-Administrative Adjudication of Road Traffic Offences ozawuthi uncedise abaqhubi uba batshintshe indlela abasebenzisa ngayo indlela apha eMzantsi Afrika. Lo mthetho ke siyethe sawuvavanya uqala phaya eRhawutini, that is eJohannesburg, naphaya eTshwane kusukela kumnyaka ka-2010. Sithetha njengoku silungele uba lo mthetho ungene kwizwe lonke. Into ethethayo ngayo ke lo mthetho yoba ngoku amatikiti esiwafumanayo ezindleleni azawuyeka uba aye ezikhoti, aye kwiinkundla zamatyala, azawuthi eze apha kuthi singu-Road Traffic Infringement Agency noomasipala bazawuthi la matikiti bazame bawaphicothe nawo ngokwe-administration uba la matikiti angasonjululwa njani. So into azawuthi yenzeke ke ngoku njengoba engazokuye ekhoti, azawuthi akhawuleziswe ke ngoku amatikiti ukuthi aphumele ukwenzela uba umntu bangaba ube netyala lokuphula umthetho laziwe kwangoku elo tyala, abizwe umntu lowo kuthiwa iza ngaphambili, kuthiwa nazi indlela onothi uncedakale ngalo uba eli tikiti lakho lisuswe. Iza ngaphambili ubhatale u-50% discount kwiintsuku zoqala eziyi-32 okanye kwinyanga yokuqala, ubhatale u-50% discount yela tikiti. Okanye ubangaba unezizathu ezithile othi hayi eli tikiti malityeshelwe okanye uyalikhaba, uze nezo zizathu ezawuthi zivavanywe zona ezo zizathu ngu-Road Traffic Infringement Agency. Okwesithathu, ubangaba imoto yeyomnye umntu okanye ngumntu oqeshiweyo, umqeshi lowo uzawuthi azise ngaphambili igama lomntu lowo amqeshileyo othe mhlawumbi uphula umthetho, kwenza uba elo tikiti elo lithunyelwe kumntu lowo ebeqhuba imoto okanye umntu acele ubhatala ngezavenge. So ithetha loo nto ke lo mthetho uba uzayo. Uzawuthi ke ngoku bangaba umntu aye elo tikiti akalilungisa ngaphambili, akeza nalo ngaphambili, linyusele kumgca ongasentla, apho lizawuthi lithunyelwe kuthi singu-Road Traffic Infringement Agency, apho nathi sizawuthi sithumele ileta eyi-reminder or i-courtesy letter uba hayi ngomhla othile kabhuti kamva uthe wophula umthetho phaa kwingingqi yaseGqeberha okanye phaa kwisixeko saseKapa eNyanga, iza ngaphambili eli tikiti uzolisusa. Bangaba kuthe kwalisusa liye linyuke ke ngoku emva uba sikuthumelele le-courtesy letter, linyukele kumgca ongasentla. Umgca ongasentla ke ngoku is after another 32-day period. It means mhlawumbi uneentsuku ezi-more than ngoku iinyanga ezimbini ezigqithileyo. Apho bangaba umntu umophula umthetho lowo wezendlela akeza ngaphambili, uzawuthi ke ngoku ablokwe isystem, avalwe. Uzawuthi xa ufuna uyovuselela i-driving license yakho ungakwazi, xa ufuna uvuselela i-license disk yemoto yakho ungakwazi, ubangaba uqhuba i-public vehicle, i-professional driving permit yakho ungakwazi uyivuselela ngaphandleni koba ude uyolungisa elaa tikiti
into ebesibetha ke ngaphambili oba umuntu belinda uba lamatikiti made aye ecourt ebengade aye afikelele ecourt kuba icourt isixakekile imicimbi ebaluleke kakhulu more than yoba kuphulwe imithetho yezendlela. So uAlto ungena ngolo hlobo ke ngoku yiyo le nto abaqhubi bazawuthi bakhuthaze uba bangabothe waphula umthetho kunetikiti elikhoyo zama uze ngaphambili uzolisusa okanye bangaba ulisusanga akazange uzolinegotiatela elitikiti okanye ulibhatale lizawuthi likubhloke ke ngoku loo nto ikuchane ke ngoku naxa ufuna uvuselela i-driving license yakho okanye xa ufuna uvuselela i-license disc. Yiyo le nto sithi abaqhubi mabawumamele lo mthetho kuba into yona nto ezasinceda ngayo yoba uzawuthi usincede uba sitshintshe indlela esiziphatha ngayo ezindleni kuba bangabe ubhlokiwe nangoku nangoko uzawuthi unyanzeleke ngokuba ungade ufikelele ke ngoku kwesaa sithuba ungakwazi urenyuwasha okanye uvuselela iimpepha zakho zokuqhuba. Mnumzana Mkhaliphi, ndiyakuthanda indlela osinabisela ngayo zonke ezi nguqu kodwa kunegama apha lesingesi ndizawusebenzisa lona kanye ndilisebenzisa ngale ndlela libizwa ngalo, u-demerit points system. Khakusicacisele yintoni leyo futhi isebenza njani? I-demerit point system kamva yinkqubo nayo ehamba nalo mthetho kaArto. Yona izawuthi ingenelele ke ngoku izawuthi ibethe kakhulu abaqhubi aba singathi mhlawumbi ufumanisa bangoncanyelweni ngelinye igama, ufumanisa uba umntu wophula umthetho ngamaxesha amanintsi kuba ngoku xa uphula umthetho phantsi koArto uzawuthi xa wohlwaywayo uba ngaba kuthiwa bhatala ifine over and above that ngaphezu koko kuzawuthiwa kubekho ii-demerit points ezawuthi zincanyathiselwe apha kuwe kwi-ID yakho. Umzekelo, uba ngaba unqumle irobhothi ebomvu uzawuthi ufumane itikiti mhlawumbi umzekelo kuthiwa bhatala mhlawumbi i-R800, ndenza umzekelo. Emva kokuba ubhatele loo R800 ufakwe ii-demerit points, mhlawumbi kufakwe ii-demerit points eziyi-4 egameni lakho. Uba ngaba uphinde wophula umthetho kwakhona mhlawumbi umntu abhaqwe eqhuba ephantsi kwempembelelo zotywala aye icourt ithi ewe ngokokunenene usenetyala, uzawuthi ubekwe ufunikwe isihlohlolo sasecourt uphinde ufakwe enye ii-demerit points. Uba ngaba ezi demerit points ziyakhula zifike phaa ku-15, u-15 yi-cut off point. Once uqabele uthi ke ngoku 16th demerit point kulapho ngoku ilicense yakho izawuthi unqunyaniswa iinyanga ezintathu okanye kuyaxhomeka uba zingaphi na ii-demerit points oqabele ngazo phaya ku-15. Uba ngaba zimbini i-demerit point nganye zinyanga ezintathu onqunyanyiswa ngazo endleleni. Kodwa ke lo mthetho uyaphinda usebenze ngokwe-reverse ngamanye amaxesha. Umzekelo, ubhutkamva uyaqhuba kwenzeke mhlawumbi kuba siyamazi ubhutkamva ngumntu oqhuba kakuhle ezindleleni kodwa ngale mini ubhutkamva alibale i-driving license yakhe ekhaya. Xa uqhube endleleni ungayiphethanga i-driving license uphula umthetho. I-traffic cops zikunike ngoku itikiti zithi ubhutkamva uqhube endleleni engena-driving license ngoku uyohlwaya. Xa uyobhatala mhlawumbi kuthi ubhutkamva uzawunikwa ii-demerit points ezine. Just because ubhutkamva ngumntu oqhuba kakuhle ezindleleni yena once kugqithe i-3 months ubhutkamva iqhuba kakuhle endleleni ungaphulanga omnye umthetho kuba uziphatha kakuhle anyway endleleni. Gqithe enye i-3 months eza demerit points zine ubuzifumanayo iyawa enye yazo. Uphinde ubhutkamva ziqhube kakuhle again enye i-3 months iyawa. Just because you are ordinarily a compliant road user zizawude qho xa kugqithe i-3 months kude ziphele ezo demerit points. So eza demerit points azikho permanent, azihlali bazide zingasuswa. Uba ngoqhuba kakuhle ezindleleni uziphethe kakuhle endleleni ziyawa eza demerit points zide ziphele. Kodwa njengoba ndisithi uba ndithi uba bakhona ke ngoku aba bantu basinikeza ingxaki nyani ke ezindleleni, fumanisa uba umntu wophula umthetho namhlanje aphinde ukuphula umthetho kwinyanga ezayo ziyaphula ngokweza demerit points zifike ku-15. Once uqabele ku-15 iyanqunyaniswa i-driving license kodwa uphinde uqhube kakuhle mhlawumbi for iinyanga ezithile zehle eza demerit points ubuyiselwe ezindleleni. Uphinde wabuyela endleleni uphinde uqabele la 15 yaphinde yanqunyanyiswa kwesibini. Kodwa xa inqunyanyiswe ngokwesithathu uqabele kula 15 wafika ku-15 ityeli lesithathu xa ufike phaya ke ngoku i-license yakho iyathathwa. It gets to, you are disqualified from driving on our roads. Unyanzeleke ngoku uye kwi-rehabilitation program apho ke ngoku uzawuthi uyazi uba umntu umqhubi lowo uyancedwa uba aphinde aziphathe kakuhle ezindleleni.
xa ufike emveni koba ufikelele kwelaa xesha loba ilayisensi ithathiwe, iyathathwa umphelo leyo. Kunyanzeleke ngoku xa ugqibe la rehabilitation program uphinde ke ngoku uyoqala ekuqaleni umntu afumane i-learner's license. So eyona into isinceda ngayo i-points demerit system leyo yoba sitshintshe indlela esiziphatha ngayo ezindleleni, uba umntu uyazi uba uzawunqunyaniswa endleleni, uba ngaba umntu uyaqhubekeka aziphathe kakubi ezindleleni, ilayisensi yakhe izawuthathwa. Uba ngaba xa ithathiwe uyaphinda umntu ayoqala ekuqaleni emveni kuba eye kulaa program ye-driver rehabilitation. Siyabona ukuba mhlawumbi i-demerit point system lena iyawube kanti izawuthatha ixesha okanye iyadileyo ibe kanti ngunyaka ka-2027. Mhlawumbi kutheni? Unyanisile. Indlela lena siwufaka ngayo lo mthetho we-ARDO apha eMzantsi Afrika siwufaka ngokwezigaba ngezigaba. Njengoba usitshilo phaa kwi-introduction yakho uba siwufaka ngezigaba. Izolo umhla wokuqala kaJulayi 2026 siqalile ngesigaba sesibini. Isigaba sokuqala sasenza uqala apho sasithesta khona ii-systems, sitreyina ama-traffic officers, sitreyina sisa ne-equipment, ii-computers koomasipala, yonke loo ndawo siyigqibile. Ngoku sithi phase 2. Phase 2 singena ngoomasipala abayi-60. Songeze ezi bezimbini zikhona kakade, iJohannesburg neTshwane. Phase 2 lowo sizawuphinda siqabeleke ngoku siye ku-phase 3. Phase 3 sizawufaka oomasipala abanye abayi-151. Uyawukhumbula oomasipala or issuing authorities esinazo ziyi-213. So xa udibanisa la 62 plus that other number 151, you get that other number, which is the total number of municipalities esinazo. So phase 3 lowo oomasipala abayi-151. Emveni koko sijonge phaa kuDisemba 2026 or 2027 apho ke ngoku sizawufaka i-points demerit system ne-rehabilitation program. Ukhankanya oomasipala ukuba oomasipala enisajonge kubo ngoku bayi-60 plus i-2 le besenikade nisebenza nayo. Mhlawumbi ke ngoku oomasipala bakulungele kangakanani na ukuqalisa ngalo msebenzi? Oomasipala kamva okoko le nkqubo sayiqala nabo kudala sisebenzisana nabo. Sinento esiyibiza ngoba yi-National Steering Committee, iqumrhu elithile elihlala apho oomasipala bahlala khona. Sinayo no-Department of Transport kunye nezinye i-stakeholders, o-South African Police Service kunye nezinye. Sisebenzisana nazo ku-National Steering Committee. So oomasipala besisithi kubo nazi indima okanye zona nto funeka sizijongile xa silungiselela ufaka lo mthetho kwizwe lonke. Eyokuqala yeyoba siqeqeshe amagosa ezendlela onke, about 25,000 amagosa ezendlela akhoyo eMzantsi Afrika. Siqeqeshe nawo sisebenzisana noogxa bethu u-Road Traffic Management Corporation. Okwesibini, oomasipala bethu sibancedise uba bafumane ubuxhakaxhaka abazathi basetyenziswe ii-computers ezo ezathi bazisebenzise xa lo mthetho ungena apha eMzantsi Afrika naphaa kwiindawo zasekuhlaleni. Okwesithathu, uyoba oomasipala mabakonekthwe bonke kwi-NATIS. Uyayazi uba yonke xa umntu ophule umthetho okanye zonke iinkcukacha zawo nawo wophi nomqhubi eMzantsi Afrika zigcinwe kwaba buxhakaxhaka kuthiwa yi-NATIS, i-National Traffic Information System. Yonke ke ngoku bakonekthwe nabo kwikhompyutha. Okwesithathu, bakwazi uba okwesine basayine izivumelwano ne-post office abazawuthi basebenzisane nayo kwenzela uba bakwazi uba zithunyelwe ii-documents okanye ii-fines through the post office, especially ezo zizabe zithathwe ngekhamera. Okwesihlanu nokokugqibela yoba oomasipala nabo banikwe iincwadi, i-stationery, ncwadi ezo zona ziprintwa ku-Government Printing Works. So sisebenzisana ngolo hlobo noomasipala, sijonge kuloo miba mihlanu. Yiyo le nto siye sathi ngomhla wokuqala kaJulayi 2026 abamasipala abayi-60 baredi emva kokuba sijonge kuzo yonke le map ligqibo izoba ngoku. Mnumzana Mkhaliphi, masithi ke mhlawumbi umbukeli endlini uqhuba imoto yenkampani ayisebenzelayo, mhlawumbi azibone ke igaxeleka engxakini, mhlawumbi kwimeko enjalo kuye kusebenzeke kanjani? Wekamva ubalulekile ke lo mbuzo ubuza, ubaluleke kakhulu ingakumbi kubantu abarana ikhampani, abantu abane-ambulances, abantu abaneeteksi, abantu abaneetraki, neyiphi nekhampani eneemoto zayo. Kuba kuyenzeka uMkhaliphi masithi ndiqeshiwe kuloo ndawo ndisebenza kuyo.
ndinikwe imoto ikhampani kuthiwe mkhaliphi hamba jikeleza mbobona ii-stakeholders. Mkhaliphi kuyenzeka ngelinye ixesha ke ngoku uphume late aqalekise abethwe ikhamera. Ikhamera ke ngoku izawuthumela itikiti ngeposi phaa kumphathi wam kwikhampani yam. Xa ifika ke ngokwelaa traffic efine kumphathi wam, andithi ifika ngoku ifayina umphathi wam kuba nguye u-owner wekhampani. Umphathi uzawuthi ejonge ezincwadini zayo uba hayi ndiqeshe umkhaliphi apha, nguye obeqhuba le moto ngale mini. Umphathi ke ngoku wenkampani uzawuthi, andithi bona banee-fleet managers abanazo nee-proxies nabantu abajonga imoto. Uzawuthi hayi umkhaliphi beqhuba le moto, abizwe umkhaliphi kuthiwe mkhaliphi uqhuba ngale ndlela, ngoku eli tikiti izawufuna silithunyelwe kuwe. Indlela elithunyelwa kule akasike anikwe nje umkhaliphi kuthiwe nali eli tikiti. Bazawuthi bona baxhumane nathi singu-Road Traffic Infringement Agency bathi kukhona iform ozawuthi igcwaliswe phaya ngumphathi wam ithi hayi eli tikiti ndilithumela kumkhaliphi nguye wayeqhuba nazi iinkcukacha zenu ndicela nilibhosele kuyo. Yile nto kuthiwa yi-nomination of the driver in control, ukutyunjwa komqhubi loyo ebeqhuba imoto ngelo xesha umthetho wendlela uthe wophulwa ngalo. So yiyo ke ngoku indlela engena ngayo uba umkhaliphi ke nguye ozawuba responsible, abhatale eli tikiti. Uba ngaba ufuna ulibhatala, uba ngaba ufuna ulikhaba alikhabe, iqhubekeke ngolo hlobo ke ngumthetho. Uba ngaba ufuna ucela alibhatele ngezavenge, angalibhatala ngezavenge. Xa uthetha nge-nomination of the driver in control, ndiyabona uba yindlela apho kuzawufuneka ke ngoku umqhubi lo athathe uxanduva ngendlela aqhuba ngayo. Mhlawumbi ke ngoku nina ningu-ARTO niceba ukuqinisekisa kanjani ukuba abaqhubi ezindleleni bakhuselekile futhi uxanduva bayaluthatha ngendlela abaqhuba ngayo bona? Balekile lo mbuzo bhutkava kakhulu kuba nathi singu-Road Traffic Infringement Agency sinoxanduva olukhulu uba abantu bawazi lo mthetho. Njengongena nje kunyanzelekile nathi uba siphume sithi bhazalala abantu sibacacisele ngalo mthetho ubusebenza njani, kuba abantu abanawukwazi uba bakhomplaye okanye bawuthobele lo mthetho bengawazi. So nantsi into esiyenzayo, siyaphuma singu-Road Traffic Infringement Agency, sine-community activations, siyaya kwii-taxi ranks, siyaya kwii-malls, siyaya kwii-road blocks, sibathetha nabo abaqhubi, sibacacisela ngalo mthetho ubusebenza njani na. Siyabaxhobisa ke lilonke, sikwabacela ke ngoku nabaqhubi abo banabo baphume nabo baye kumaqonga ethu eenkcukacha, kwiiwebhusayithi zethu, basebenzise ne-call center yethu, bafumane umuntu afowune athi nantsi i-ID number yam, ingaba ndinawo namatikiti e-ARTO, ukwenzela uba bangabonayo umntu acetyise uba eli tikiti ewe walifumana, nazi ii-options. Kuba u-ARTO akanyanzelisi uba ubhatale. U-ARTO uyakunikeza onke la malungelo, all these rights and options. Uyakunikeza uba ungabhatala u-50% discount, ungalikhaba uba ufuna uyalikhaba eli tikiti, bangabona zizathu, ungatyumba umntu loyo ebeqhuba okanye ucela ubhatala ngezavenge. So siyacela abaqhubi bangabubethwe litikiti suthi hayi ngoku ndinyanzeleke ndiyobhatala. Mamela sifowunele uthi hayi ndinale ngxaki, okanye kuba into eza kwenzeka bhutkamva yoba abantu emveni koxesha lomthetho xa sowuhamba, uyakhumbula ngoba siqala sithethe inyanga yokuqala 32 days, second 32 days. Into eza kwenzeka ngokuba ngaba umntu akamane ethekisa uba ndinetikiti na, uzawublokwa ngoku. Andithi ngoku umntu uqeshiwe, xa ilayisensi yakho ungakwazi uyivuselela uzawuphinda ngoku utye njani nosapho lwakho. Xa ungakwazi inkampani leyo ngoku ikuyo ingakwazi uvuselela i-license disc, umphathi wakho wemoto yakhe uzawuthini? Okanye even ne-professional driving permit yakho, i-PRDP, xa ungakwazi uyivuselela uzayiqhuba njani itruck, uzayiqhuba njani ibhasi, uzayiqhuba njani iteksi kule ndawo uqeshwe kuyo? So ibalulekile uba umane ubuza qho uba hayi andinalo tikiti ndicela nincede. Bangaba ngifuna ubhatala u-50% uyombhatala, bangaba ufuna ubhatala ngezavenge ubhatale ngezavenge, bangaba ufuna ulikhaba unezizathu ezithile uze ngaphambili ulikhabe eli tikiti. Ibaluleke kakhulu ke loo nto leba abaqhubi funeka bawazi lo mthetho ukuba apho abantu bazazibhaqa bekhona umntu uzawufumaniswa ngoku ublokiwe, uvalelwe, akakwazi uvuselela iimpepha zakhe zoqhuba. Kuba kulo mthetho ngokukhoyo ka-Criminal Procedure Act apha abaqhubi bafumana 1656 sitshilo sathi iinkundla zixakekile, zivalelekile, ininzi into eziyenzayo. Lilonke ngoku amatikiti endlela awanikelwa ngqalelo ingako.
yiyo le nto sisithi mawungene lo mthetho kwenzela abaphuli bendlela bakwazi balandelwe, bafunyanwe, bavalelwe bangaqhubi ezindleleni, basuke ezindleleni. Uba ngaba umntu uyaqonda hayi unezizathu aze ngaphambili azicacise izizathu. So loo nto izasinceda uba sitshintshe indlela kuba very very soon uba ngaba umntu wophula umthetho uzawubhaqwa ngokwegaxeleka engxakini engakwazi ngokuqhubeni. Kanti ngeli xesha just because u-section 56 notices asisakwazi uye-court abantu bayaqhubeka igqithe 2 years igqithe 3 years umntu enala matikiti eyazi uba hayi andisoze ndibanjwe soze ndiye-court. U-Arthur ngoku ungena ngoko nangoko amvalele umqhubi athi hayi ayinawuhamba ngolu hlobo le nto, yiza ngaphambili, tshintsha indlela oziphatha ngayo ezindleleni, ungabeki ubomi babanye abantu abasebenzisa indlela engxakini. Masibulele Mnumzana uMkhaliphi. Benguye ke mbukeli uMnumzana uMonde Mkhaliphi, awunguye usomlomo we-Road Traffic Infringement Agency ezosinabisela ngokuphunyezwa kwesigaba sesibini se-ARDO kuqale ngokusesikweni izolo. Kanti ke mbukeli eyona nto iphambili besincokola ngayo namhlanje kuba wonke ubani ongumqhubi eMzantsi Afrika athathe uxanduva ngendlela athi aqhube ngayo ezindleleni.